Pamiarsa, nemonin rahina Anggara Kliwon wuku Prangbakat rahina dibi, kamargiang pucak karya padudusan agung, caru pancarupa menawa gempang ring Pura Agung Sadu Sakti, RSUP Sanglah, Denpasar. Pucak karya puniki kapuput olih tigang sulinggih sane kasarengin samian direksi miwah karyawan RSUP Sanglah sane maagama Hindu. Dudonan karya padudusan agung caru pancarupa menawa gempang ring Pura Agung Sadu Sakti RSUP Sanglah Denpasar, kadulurin antuk ngamargiang upacara matur piuning ring tanggal 10 Oktober 2019, raris kalanturang antuk ngamargiang upacara mapapada ring tanggal 16 Oktober, macaru pancarupa menawa gempang miwah macaru resigana ring tanggal 17 Oktober, saha taler melis mapakelem Pulo Gembal ring tanggal 19 Oktober 2019 sane lintang. Sajeroning pamargin puncak karya kasolahang makudang ilen-ilen sakadi sesolahan wayang lemah, rejang dewa, rejang sari, rejang renteng, baris gede miwah topeng sidakarya. Manut Dirut RSUP Sanglah, Dokter I Wayan Sudana, upacara sakadi puniki pinaka pamargin sane kapertama kalaksanayang ring Pura Agung Sadu Sakti RSUP Sanglah, taler sampun sapatutnyane raja kamargiang nyabran tigang dasa warsa. Malarapan pamargin upacara sakadi puniki, kaaptiang sida kaicen karahayuan taler ngamanggihang karahajengan parantaraning pegawe miwah pasien ring RSUP Sanglah Denpasar. Menurut tentunya para sulinggih, upacara ini, upacara mecaru ini merupakan upacara yang usianya lebih kurang 30 tahun sekali. Dan kebetulan Rumah Sakit Sanglah itu belum pernah melakukan upacara mecaru mayama gempang ini. Baru kali ini. Dengan demikian tentunya harapannya, setelah kita melaksanakan upacara piodalan padudusan agung dengan mecaru pancarupa menawa gempang ini, tentunya terjadi harmonisasi, terjadi keserasian lingkungan, keserasian antara kita dengan Sang Pencipta, keserasian harmonisasi antara kita dengan sesama manusia, sesama pegawai yang ada di sini, dengan pasien, keluarga pasien, dan semuanya yang terlibat, yang berinteraksi di lingkungan rumah sakit ini. Kawewehin upacara sakadi puniki, prasida mamargi becik duaning sang sane madue amungan antuk ngicenin ayahan ring RSUP Sanglah Denpasar miwah sane pinaka prawartaka karya sampun kadadapin becik sadurungnyane. Sumber daya manusia yang ada di Rumah Sakit Sanglah. Jadi semua kita libatkan dari masing-masing unit kerja, dari masing-masing instalasi yang ada, pejabat struktural maupun dari segi administrasi, semua kita libatkan untuk ikut terlibat di kepanitiaan dalam rangka piodalan dan padudusan dan dalam rangka pecaruan pancarupa menawa gempang ini di Rumah Sakit Sanglah. Ring galah punika taler kamargiang upacara pawintenan sane kamiletin olih samian redaksi RSUP Sanglah. Pamargin puncak karya kapuput olih tigang sulinggih inggih punika Ida Pedanda Istri Padma saking Griya Tegal Asah Sanur, Ida Pedanda Gede Jelantik saking Griya Tegal Jadi Tabanan, miwah Ida Pedanda Gede Made Putra Jenana saking Griya Tuak Ilang Tabanan. Dudonan karya kapuput antuk ngamargiang upacara nyineb ring tanggal 25 Oktober, raris kalanturang antuk ngamargiang nyargara gunung ka Pura Golawah ring tanggal 26 Oktober 2019 sane jagi rauh. Ekayana, Bali TV.